Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina kaluaina sei hei ni thuanc riu e. Kumna sei hei ni aniu Ravguangc tuang lam khou dui ni na mata kha kathay nchamlou khou. Kumna ai rui sei aniu meic guayna khou sa towlou nimei tuang lat bam ruina, aniu hapchangc tuang panty khou ni do, aniu tuang bumaengc tuang panty khou ni do, aniu ramh khat tuang khat siksin makmei ganv khou, kalat khang khou sei aniu sipai sw bammei nunc guay khou example sa zauc khou, sipai tuang panty kha khou lungc lana kamei thow sw makna, katuang zauczihmei katan rik bammei twmei tei kamei ningtow makna, ata tu ramh sw ni tu ramh e, ata tu kap ni tu ramh e, ata tu zauczihmei ramh sw ni tu ramh e, twna bam khwan ni the. Cheksinmei chariak thaymei makna bammei tuang sipai tei thu, aniu katuang panty tei zauczihmei rui guangna swluai e twmei aniu guay how e. Kumna sei hei meic guayna khou raclou nimei hei, Paul ruina Corinthianmei nunc guay khou katiulou kummei tuang, sa towlou kummei tuang lat bam khou ta kumna meic guayna khang salou ni e. Mi kiu thu, First Corinthian, reymei Corinthian 10 tuang, 1 khou rui 13 tei pa kei the, mi lungc khou tei aniu tuang text sw bam bun the. Tiki ta ai rui pa palou nimei tuang lat bam khatna nai e. Mi kiu verse 12 tei tun kumna hylou e. Thow puni kamei ding bam de twna ningpuimei tei bou mak khang ramh thay o. Paul ruina mei Corinthianmei nunc guay khou katiulou kummei tuang lat bam, nangniw khou mi tuang baanv kandih khou nthiam tang chanmei, ryanra katuakmei, nangniw bumaengc tuang panty khou nangniw ta tina phay sui nimei pey ni nai e. Mi khou tei nang ramh thay makna, amu suimei tuang panty khou nang lungc bammei thei, nang phay suimei tuang panty khou nang lungc puni de. Nang cheksin khang, nang chariak thay khang nai de. Twmei tuang lat bam tei ai pa towmei khou kum chang ding e ni twmei aniu meic guayna arana ramei zaucna bammei guay aniu, aniu tuang panty khou chariak thay mak khou rui, aniu suriak thay lana, nthiammei khou ai boulou pu ram e twna aniu ping mak khou rui, nthiammei tei ping mak khou rui aniu mpeyna aniu pa panty khou lungc tow e tuang e. Kumzaeng khou asei atuang topic, atuang lat bam, atuang latdyn ruina, pingmei rui rih tii ngamlou e twmei tuang lou meic guayna khou kum sa towlou nimei tuang nai e. Pingmei rui rih ngammei tuang panty tiswlou e. Kabam kha khou Washington DC khou nowpu ganv nei hiking tamei tuang pari khat nai e. Hei kai nowpu nei hei Washington khou ruina tapat lana kanei hiking hei picnic ni sa nuh the. Kabam gaymei tuang bam thangc kanei hei tat khang kakhatlouna tapat the twna sa e. Kumna mi tuang hiking tat nimei tuang bam tei du si e, mpeyna kabam gay e. Gun rui na kai mphun phum phumlouna chi tau ni how bammei tuang picture kummei tuang bam hei, kabam gaymei tuang bam khou kanei hiking ta khang kanei hei puat phungna tapat the twna sa e. Tiki mi tuang hiking tat nimei tuang bam tei gun rui na kai pat de lou lana timmaimei tuang bam the twna sa e. Kumna mi tuang hiking tat nimei tuang bam tei chang pum gaymei ni mak khe, pum hei talou mak khe. Tiki thu mi tuang duithuak kha khou tei thingluang akhatna pun kalou bammei tuang, mi tuang thingluang khou tei kalui kaanv patna tat mak ge thei, kanei rui hiking tat nimei tuang bam tei tat tow ngam mak ge twna sa e. Kumna kanei hei tapat the, kabam gaymei tei tat tangclou ni tiki pum thut ma, gari na tapat nuh ma, tan tapatmei sini pum tei wet log, timmei tuang thingluang khou tei tat kaanv pat mak ge thei, kanei mi tuang bam tei tat tang ngam mak ge twna sa e. Kumna tau thu mi tuang duithuak dang khou tei kai tang the. Caroline tu e kanow hei. Kumna kanow hei duithuak tei kaanv pat khang tu mpeyna ping the, tiki tapat mak tuang thu nuh ma, tapatna kamei ram gaymei tuang bam, gun rui na kai mphun phum phumlou lana, kabam how gaymei tuang bam tei zauc tat ni tuang. Kumna kamei hei ping ping nana, nzang nzangna chi tau kamei tat bammei kumna, hei tuang pum tei tat kaanv patna kanei hei hiking tei tat the twna sa e. Heikummei tuang bam gay gay gaymei kanei zauc towlou the. Zauczing lana kanei han guang dat the. Han guang datmei ganv khou tei mi tuang pum tei wet log, thingluang timmei tei kanei tat kaanv datmei thei chang baihmei mak gena, ping hakna kamei hei ram sw makna kaanv pat the. Han guang datmei ganv khou ni mi kumna si nzang nzangna kamei rui na kaanv pat dat mei the. Kaanv pat tamei tang khou kaganv rui na Caroline kanow khou than e twna sa e. Kala dau nang pum khou kaanv pat khou le, han guang dat khou kaanv patmei tei nang ping hak tha, twna kanow khou kamei rui than e twna sa e. Kum tiki kanow rui na kumna sa bo, Ngua, ping mak na tho. Ai ping tina, ai dui khou bo kei mak tuang the, kanow rui sa e twna sa e. Kamei mak khou tei ping makna, rav makna, tabui tuang ram sw ni twmei na mi tuang thingluang timh khou tei ta katumc pat ri the, kamei kaphay ani na duithuak khou tei ndat kei ni tuang. Tiki kamei rui pingna rav la mi tuang duithuak khou ai ntei kei pu e. Mi tuang luang, thingluang hei ani mei e. Tiki mi hei ai nzang nzangna bou mak khang kamei rui pingna kamei mi duithuak pat kan e ti tuang e. Kum zaeng khou sei, meic guayna khou mi tuang moral aniu salou nimei thu, aniu tuang panty khou hei nang khang dangers peyna nai, nthiam taeng chanmei. Dangers, nthiammei taeng chanmei peyna, nang khou ariu puni, nang tatow puni. Mi khou tei nang bou ni tu ramei, atuang panty thu kau sa kamei sipai pu khat ra, ata tu zauczihmei mak, ata tu kap ni tu ramei, ata sw ni tu ramei. Twmei tei kumna aniu tuang panty khou ne, aniu lungc bam khwan ni the. Nang nthiammei ta kalun thay makna, ata tu nthiammei tu ramei. Ai tu pastor diki, ai tu pastor na diki, ai tu deacon, ai tu evangelist diki. Hei kummei tuang sense khou ai tu rav kalum tatmei diki, ai tu ravkai pulingmei pu diki. Aniu mi tei ning bam khwan ni the, Paul rui samei. Thow puni kamei ding bam de twna ningpuimei tei bou mak khang ramh thei o tw se. Bou mak khang ramh thei o. First Corinthians 10 tuang 11, 12 khou tei. Aniu tuang panty khou cheksinna, nthiammei rui aniu ta azuh guang bam se boulou mak khang aniu cheksinna ramh thayna bam khang nai e ti tuang e, mi tuang para Caroline kai tuang pary khou zaumei ganv khou. Corinthianmei nunc guay rui ne, ai tu Ravguangc khou kalum tanc bammei diki, ai tu rav ta thaymei diki, akhou tu nthiammei guang ni tu ramei twna ning bammei nai timei zaeng khou rui. Nangniw karang karana kata ning daina, akhou tu nthiammei guang ni tu ramei, ata tu nthiam ngammei tu ramei, ta bammei guay tei nang bou mak khang ramh thei o ti tuang. Kaladau Caroline rui na, hiking ta khang duithuak pang khat thangc kan pat ni khou, wet log, thingluang timmei tei bou mak khang nzangna ramh thayna, nzang nzangna kan pat tina kamei bou mak tuang e. Tiki ramh khang ninglou makna mi tei tat pat tei kamei bou lana kamei tat nimei tuang bam tei Caroline kai tei tat ta ngamlou ni tuang e ti tuang e. Kum zaeng khou sei, Paul rui aniu khou example khang sum salou e. First Corinthians 9 tuang 27 khou, chariak thaymei tuang lam khou. Ai hei meic baihmei khou thu dinc lak ke, kamei rui gaychamv dincna kumlou ni nai de, kum de, kum sw nuhmei tei, kumna dinc bammeipu the ti tuang e. Ai hei meic baihmei khou thu dinc tat lak ke, ai swan laatow mak pu ramh e twna, arana ata diang adangna, khatni apumc sinriapna bam e. Paul tuang panty khou aniu para laatow nimei, kamei hei gaychamv dincmeipu the, kamei tiki sei, kamei katuang panty khou nthiammei rui kata tiibou mak kha, tiiboulou kana nthiammei khou boulou ta kamei swan laatow lang ni tuang. Kumna kamei kapumcmei sinriap lana, diang adangna, karana kata diang adangna lung e twna sa e. Mi rui samei kumna tu sportsman rammei thei, boxer nunc guay rui aniu diangmei ganv khou kamei rui examples na verse 26 zauc kai di hylou e. Diang akhiammeipu rui, kamei rui diang patmei tei zi mak khang. Nang kha pur katuang zauczihmei tei diang patmei ganv khou boxer nai tw rui, diang zi mak khang karamna cheksinna diang patmei tei kum. Paul ai ni arana atamei tei suai mak khang, paap keylou mak khang, ata nthiammei mi tuang baanv kandih tuang thala, taktu takzang simei tuang lulung, azuh rui guang bam si mak khou ta ai boulou mak khang, arana ata apumc sinriapna lung e ti tuang e. Asei aniu ni aniu tuang panty khou, laukhwan ganv pat rau khou rui na neihmei rinzing, aniu nthiammei sin, nthiammei tuang ding kalung bam tuang e. Ai ni boulou, nang ni boulou. Mi khou tei aniu duak khang hei, nang rana nang pumc sinriapna nang lung mak e thei. Kaladau Caroline na pingna pingna bou pu ramh e twna control swna tat pat tina kamei hiking kabam gaymei tei tat towna guang ta kamei kum. Aniu Christian tuang panty khou ne mi tei mak e thei, nang ai aniu tingkauh guang ta ngam e ti tuang e. Kum zaeng khou sei aniu meic guayna khou salou nimei thu, nthiammei khou boulou mak khang huayneyna ramh thayna bam khang nai e. Kabam kathuih, kaganv kathuih, kalam kathuihna khou nthiammei rui padikmei tuang bam the. Tiki mi khou tei nang boulou mak khang nang cheksinna ramh thay o tw tuang de Paul rui samei thu Corinthianmei nunc guay ta. Nang bou mak khang nang ramh thay o. Kumna nang nthiammei ta nang ngam ni thu, nthiammei nang khou azuh guang bam si nang tuang panty, rih ngammei tuang panty khou lungc ni thu kamei rui na Ephesianmei nunc guay khou dinclou dat di e. Ephesianmei nunc nangniw lwmmei tuang panty khou lungc bam thekmei nthiam tang chanmei rui azuh guang bam sini mi nthiammei guay ti nangniw ngamna lungc ni ta thu, nangniw mi tuang ripuan ni piu ni de tw sa e. Mi tuang ripuan ni piu mak sang thu nang ngam ni tu ramei ti tuang e. Ephesian 1, 6 tuang 1, 6 sa khou tei, hei zaeng rui Ravguangc tuang ripuan kapwm ti piu o tw sa e. Ravguangc tuang ripuan kapwm ti piu o. Kummei thei, zauczihmei rui adaw guangmei ta nangniw akhang ngam puni e tw sa e. Khatni katuan nganvna adawna nangniw ding ngam puni e. Mi hei the, zauczih kalangmei aniu khang guangmei ganv khou nang rih ngam ni si twmei khou tei bowlou makna mi khou tei mi tei tei nang ngam ni si thu, mi tuang rihpuan guay tei piu o twna sa e. Rihpuan guay ta buibui tei zauc. Nang tuang panty khou nang nchumhmei tuang panty khei liak khou nang lungc tho twna sa e, kabangc khou tei pak key the. Verse 14, 15, 16, 17 chak pha pak key the. Nchumhmei ni nang tuang syang ge sw tho. Sipai khat rui katuang full uniform piumei tuang example salou tuang e. Nang tuang belt, nang tuang syan ge tei nang nchumhmei rui sw tiu twna sa e. Nang nchumhmei tuang panty khou lungcmei ganv khou nang ta zauczihmei rui, mamamei rui, azuh guang mak the, nang rih ngammei tuang panty khou lungc puni ti tuang the. John 8 tuang 32 khou tei ni kum zauc tei ni guay how e. Nang akhou bammei thei, Ravguangc khou bammei thei, nang nchumhmei tuang panty khou lungc puni the tw sa e, nang nchumhmei ta thay puni. Kumna nang nchumhmei tuang panty khou lungc timei thu, mi nchumhmei tei nang ta tina ningthiulou puni tw sa e. Kumna aniu tuang panty khou khuay mak kha, nchumhmei tuang panty khou lungcmei tei aniu tuang syan ge swna lungc e thei, nthiammei azuh guang sini aniu ta rih ngammei twramei. Hei tang ravchaptatmei tei nang tuang ngang thuap sw o tw sa e. Aniu bullet proof sipai nunc guay kangang khou loumei tei, mi tei nang nchumh nzihmei tuang panty khou mi tuang ngang thuap tei sw ti tho twna sa e. Hei tang khou rui na nang tuang gaychamv dinc nimei, Ravguangc tuang lat gaychamv dincmei rui nang tuang phay thuap swna nang piu tho twna sa e. Hei tang khou rui lwmmei rui nang gih sw tho twna sa e. Nang tuang ram lwm tei, nang lwmmei tei rui gih sw o tw tuang e. Mi katuang khou ryanramei, katuakmei, sumei, zakmei, mamamei, howmu howtimei, mi tuang pailu rui azuh nang khou kaguang bam sini, nang tuang panty khou nang rih ngammei sw ni thu, nang tuang ram lwm tei lwm kak tu kani thei mei kagut ta ngam mak khe ti tuang e. Lungcsi bam puni, lungc gay bam puni, thei bam puni, ding bam puni. Ravguangc, nang khang di the, nang atuang di the. Abraham tuang ram lwm tei aniu khou nai o ti tuang e. Lwmmei rui gih sw o, hei tang khou rui ringh bam tei rui pirun sw o twna sa e, helmet. Nang tuang ringh bam tei nang tuang pirun sw tho. Kumna Ravguangc tuang latkaeng tei rui na nang tuang bang sang swna nang tat tho. Kumna 8 khou pak key thei, huayney o tw de de mi tang khou tei. Rihpuan piuna rui biu mak ge, huayney o, ntak nrakna bam o si, khang thayna bam o. Ntak nrakmei, checksin khang. Bou purammei ni kala dou, Caroline ta pammei tei kumna nang ntak nrak gut tuang e. Kum kani tei mi tuang baanv kandih khou, aniu bumaeng tuang panty khou, guangmei tuang pailu, nthiam tang chammei aniu tuang panty khou, azuh guang bam sini, nang bou makna nang rih ngammei tuang sw puni e ti tuang e. Kumna zaeng khou Ravguangc tu katuang latryan suai makmei pu de, suai makna nang ta rihmei tii ngamlou puni kakhou lwmlou e thei, nang kana sw e thei. First Corinthians 10 tuang 13 khou kumna Paul rui na hylou ta re. Ravguangc tu kalatryan suai makmei pu e twmei kiu. Nangniw khou nchanmei guang bammei guay tei, meic baihmei khou ni guang bammei zara na de. Corinthianmei nunc, nangniw ta nthiammei, sei ryanramei, katuakmei, sumei, guang tangmei, lungctow bammei tei nangniw rana ramei, meic baihmei khang nimei tuang ryanra katuakmei nthiammei tei lungctow bam tuang the si tuang e. Nangniw rana khang de na chaklou la si tuang e. Ravguangc thu kalat suaimei pu hamh e. Kumna nang ding ngam lak nimei tuang nchanmei nang khou guang khang nuh ni tu hamh e. Corinthianmei nunc, nangniw ta tina nchanmei nthiammei bam tei Ravguangc thu nang ta yu ta nkhalou khang kamei chamdana bam de. Nang khou tiiguangna bammei tuang ryanra katuakmei tei nang ni phungc tat lakmei tuang tabui nunc sa Ravguangc ni allow swlou ni tu ramei si tuang e. Timei khou tei nang khang duak dat nuh khang, nang khang kachang tiilou de. Kalam thu nang ta nzianmei zaeng khou rui, nthiam tang chammei ryanramei guang bammei hei aniu tuang panty Ravguangc khou na ranv guang khang, zay guang khang, Ravguangc ta amuhna bam khou tei ningtow dat khang, nang khou nthiammei aniu sei mi ariuna bammei tuang e. Kumna zaeng khou Paul rui samei thu, nang ding ngam lak nimei tuang nchanmei nang khou guang khang nuhlou ni tu ramei, nang ta nchanpui ganv khou kamei sei khang ngam khang kamei rui nang khang pumtan tiilou puni e. Ravguangc ram gay kiu hei si. Kumna duak nimei chang tiilou puni e. Ravguangc thu sei aniu ta nzianmei Ravguangc, aniu hei nthiammei khou boulou dat, boulou dat bam sini ngam nuh khang aniu khang pumtan tiilou datna, chakhang rui thang khou man lana kapumtanna naina kaliang duak dat kamei kum, paap tuang pha guay kha aniu khang ni kaliang duak ngam bammei hei, nguay nthiammei thu aniu boulou bam ta ai ni boulou the, nang ni boulou na bam puni ti mi khou tei duak pat dat ngam bammei tei nang Ravguangc tuang zauzian e ti tuang e. Ravguangc rui nang khou ngam tiilou tina, pumtan tiilou tina. Kumna zaeng khou Ravguangc thu kalatryan suaimei pu ramei, nang tuang atuang panty khou boulou bam sini, thau dat ngam khang kamei pumtan tiilou e. Kumna zaeng khou nzianmei nunc sei hei Caroline, tabui zaeng khou rui kamei duithuak khou bou key mak tuang. Kanei kakaina pu nei hiking gayna tatna tangna guang dat kamei tei kamei rui na extra care, thingluang ani e bou pu ram e. Hei tang khou kamei ping tuang, bou puni twmei tei kamei ping tuang, bou mak khang kamei karam tuang. Kum tana kamei rui hiking ta ngam tuang e ti tuang, mi tuang animei thingluang khou tei. Kumna aniu tuang panty khou nang Paap ta pingmei maansei rui na rih ngammei tuang panty khou lungc khang de tuang e. Nang paap ta pingmei ka thu, nang paap khou bou keylou the. Nang tuang panty ta paap rui padikmei tuang panty khou lungcna nang ningmei tei guang tang ngammei tuang the tuang e. Tiki pingmei rui paap nai ding e, paap khou ai boulou pu ram e, paap khou kei pung e twna nang chariakna ramh thayna nang huayneyna lungcmei tuang panty tei lungc mak khou rui aniu bumaengh tuang panty khou ne paap rih ta ngammei sw puni e tuang e. Kumna ta Paul rui sa kamei kumna kamei chariak thay rui na ai swan laatow mak pu ram e twna apumc sinriap e de sa kamei tei. Ai mei na mei khana gaychamv dinc bam, tabui tuang azuh sw bam. Tiki ai nthiammei khou bou key lana, nthiammei ata ngamloumei ganv khou, ai swan laatow mak pu ram e twna mi khou tei boulou mak khang kamei mpeyna kapumc sinriap e. Aniu ni nzianmei nunc zauc na mei nunc guay, nang tuang panty khou nthiammei kazat azuh baihna nai kani, atuang panty khou azuh kazat baihna nai e. Kaihoulou guymei khou ni, sandui khou ni, tupang tuna khou ni, napzauh khou ni, kam tei aniu rui na nthiammei hei aniu lungning khou akhat ningna bammei ta kahawna bammei khou tei nthiam tuang ni tu. Nang khat se kahaw makmei, nang ning pat thay makmei khou tei nthiammei tei nthiammei tu ramei. Tiki nang lungning rui na kum ni bammei khou tei nthiammei rui nang ta nthiam tuang de. Ata ni the, alungning khou katinna kum nimei bammei tei, mi khou tei nthiammei rui taanv swna ata nthiam tuang e. Kumna ka mi guay tei sei aniu mi tei ngam khou tu sa nang cheksin khang, nduai nthiammei thu guang pun the, guang bam ni tu ramei. Guang bam se mi khou tei boulou mak khang, kala dau, Carol ni na boulou mak khang pingna chariak thayna thingluang animei tei takanv pana hiking ta ngam kamei tei kumcna, aniu ni sei hei paap khou boulou mak khang twna paap ta ping lana aniu lungc pw khou, aniu rih ngam puni, aniu lungc khou ta tuang the. Kum pw khou paap rih ta ngam lana sei hei aniu rui na tat nimei tuang tingkauh, kala dau Calvary kanei rui na hiking kabam gay thangc ta ngammei, ta tang kamei kum, aniu na machunna bammei tuang tingkauh tei, aniu ni guang tang khou tu thu, paap khou boulou pu ram e na paap ta pingna nang ta gutmei ganv khou rui, nang ni ta tang nina bammei tuang tingkauh, neihla zaeng gaymei tuang tingkauh tei aniu guang tang khang de. Kummei zaeng khou rui sei hei meic guay ni khou salou nimei thu, chuloumei guay, zaucna bammei guay rui na sei aniu paap ti hei kalun thay khou, aniu paap ta pingna lungc khou, ping mak khwan ni aniu paap khou bou keylouna, aniu rui ningmei tingkauh guang tang ngam lak e. Carolyn tuang panty khou mpeyna para gaymei laa tow e, kamei rui na cheksin lana bou mak khang twna kamei tat nimei tuang bam, hiking kabam gaymei gun rui na keyloumei tuang bam khou tat tow lana han guang ta kana neihla kamei kum, aniu Christian tuang panty khou ni paap khou boulou mak khang, paap rui ata nthiam bou pung e twna cheksin lana karana aniu rana kapumc sinriap lana, katuan nganvna aniu lungc lana neihlamei tuang tingkauh khou tei neihla zaeng gaymei tuang zaupan, meic guayna how cham khang, aniu paap ta rih ngammei nunc sw khou twmei zaucna bam guay katiuloumei tuang the, swloumei guay khou paap ta rih ngammei tuang pumtan naimei nunc sw kaniw tho. Amen.